Hola amigos, hoy les voy a mostrar a mi perro Osito. Bueno, ahí voy. ¿Dónde está ahora? Ahí está. Vení. Osito. Osito. Vení. Osito. Vení, Osito. Osito. Vení. Osito. Osito. Cintia. Vení. Vení. Mira, acá está. Acá está Osito. Vamos a sentarnos. Mira, acá está. Este es el Osito, el travieso. Muy lindo él. Mira la cámara. Mira la cámara, Osito. Mira la cámara. No. Ahí está, traveseando. Hola, amiguitos. Llame, Osito. Muy bien, Osito. Aquí está. Hola. Se me está mordiendo. No muerdas. Bueno, Osito tiene 8 meses. Va para 9 ya. En este mes que viene cumple 9 en febrero. Bueno. Y eso. Lo encontramos. Mi abuela. No lo encontramos, digo. Mi abuela lo compró. Me lo regaló. Eso. Bueno, hasta el próximo video. Chau.